Hola queridos niños, hoy día les tengo un tremendo desafío porque hoy día vamos a conocer una letra nueva y esta letra tiene relación con un sonido muy especial. Les estoy hablando de esta amiga, la R. Pero esta R, por ejemplo, cuando la encontramos en mayúscula, podrías encontrar en los nombres de Raquel, Rogelio, Raúl. ¿Pero qué va a pasar cuando no sean nombres de personas? Va a aparecer la minúscula. Como radio, raqueta, rosa. Vas a poder encontrar muchas palabras que se encuentran con esta minúscula, porque son de uso común, pero también las vamos a encontrar al medio de las palabras, incluso al final de las palabras. Pero a veces se coloca doble, y ese es el problema, cuando aparece doble. Y aquí va a sonar mucho más fuerte, como una motocicleta. A ver, inténtalo tú. Ahora, el problema es saber cuándo las vamos a usar y cuándo no las vamos a usar. Entonces, para poder entender esto, que se ve un poco difícil, pero no lo es tanto, voy a compartir esta pantalla como lo hemos hecho otras veces. Y aquí aparece la amiga R. Y esta amiga R es divertida porque cuando tú la vayas a encontrar para leer, la vas a encontrar de esta manera, en la mayúscula y en su minúscula. Pero cuando tú la quieras escribir, la vas a encontrar como la P. No le digas a la P, pero es igual, miren, es igual, miren. Se da la vuelta y llega igualita al centro, pero se le da una colita, le das una colita, ¿ves? Entonces esa colita que tú le estás dando ahí te permite formar la R y no la P. Hagámosla de nuevo, mira. Subo como la P, la cierro y le tiro la colita. Ese es para los nombres de personas, los nombres de países, los nombres de ciudades, siempre los vas a encontrar con mayúsculas, porque son nombres propios. Pero cuando tú no quieras escribir un nombre propio, sino que un nombre de uso común, te va a aparecer esta. Y esta es una montañita especial, porque parece un cráter de los volcanes. Entonces el cráter del volcán va a quedar acá arriba. ¿Cómo lo hacemos? Subimos, como de ladito, subimos de lado, creamos el cráter y bajamos. ¿Ves? Hagámosla de nuevo. Subimos un poquito ladeado, hacemos el cráter y bajamos. Y se va a parecer al cráter del volcán. Si tú miras un volcán desde algún ángulo, vas a ver que se parecen, son muy similares, ¿ya? Entonces, como te estaba contando, las de arriba solo nos van a servir para leer y las de abajo nos van a servir para escribir. El desafío era el que te estaba contando hace un rato, ¿dónde las vamos a poner? A la R le gusta estar siempre al principio, de las primeritas. Cuando la pones adelante, todas esas R van a sonar fuerte. Entonces, tú vas a sentir que suena R. A ver, hazlo conmigo. R. La lengua, ahí. R. R. Tú sientes como que está tocando los dientes. Es como una sensación extraña porque empieza a vibrar la boca. ¿Ya? Entonces, la vamos a encontrar, por ejemplo, ratón, pero no me voy a quedar pegado como ratón, no, ratón, sonó fuerte. Río, reloj, ¿ves? No es que me mantengo en el tiempo haciendo esta motocicleta. Entonces suena fuerte, pero también va a sonar despacio, porque la podemos poner atrás. Entonces aquí nos dice que se amurra, como que se pone más floja, así como... Pero como se amurra y se pone floja, uno le tiene que decir que es igual importante, porque está dentro de las palabras y nos ayuda a que suenen mejor.
Entonces va a sonar despacito. Y como va a sonar despacito, no va a sonar, ayúdame, teterra. No, va a sonar despacito. Tetera, era. Ya no suena ra, era. Tetera. Pera. Moreno, ¿te fijaste? Entonces, cuando yo la pronuncie, la puedo pronunciar despacito. Tetera, pera, moreno. No voy a decir teterra, perra, moreno. ¿Te fijas? Ah, por ahí una palabra que sonó como muy parecida a otra. Esta. Si le ponemos dos, claro, va a sonar perra, es decir, de las perritas, de nuestras mascotas que tenemos. Pero esa está más adelante, de ahí te la voy a enseñar. Por ahora hay que aprender que la R cuando es fuerte la vas a encontrar al principio y la vas a nombrar con fuerza. Ratón, río, reloj. Pero cuando la encuentres al medio o al final va a sonar tetera, despacito, pera, moreno. ¿Ves? Entonces, ahí yo les coloqué, suena fuerte, ¿cierto? Algunos elementos. Entonces nosotros podríamos repasar con estos que están aquí. Por ejemplo, este reloj suena fuerte, intenso, está al principio. ¿Ves? Rey, también fuerte, al principio. Rinoceronte, muy bien. Entonces podemos ir jugando con las palabras y irlas descubriendo. Y va a ser suavecito cuando encontremos algunas imágenes como esta. ¿Qué es esto? Ah, caracol, no le digo caracol, caracol, caracol. Y aquí tengo la que ya habíamos dicho, pera. Tenemos por acá cerezas. ¿Ves? Entonces suena despacito. Corazón. ¿Ya? ¿Y por qué aparece este amigo aquí con eso fuerte que está levantando, cierto? Porque está así como apenas lo levanta, porque el sonido es más débil. En cambio, el otro salía con más fuerza. ¿Ves? Es más fácil aprenderla así. Y aquí viene la que te conté, porque aquí aparece un perro. Mira. La R va a sonar fuerte también al medio, pero va a sonar fuerte al medio cuando tenga dos veces la R. Esa va a ser la única condición, no va a sonar nunca de otra manera fuerte. Entonces, para escucharla fuerte, tú le puedes pedir ayuda a quien tú quieras, y si te colocas al ladito de la otra persona, va a sonar rr, rr, perro. ¿Te fijaste? Porque la R repetida dos veces va a sonar siempre fuerte. Atención aquí. Corre. Ahí apareció una desconocida, pero no importa porque la vamos a conocer la próxima semana. Corre. ¿Ves? No dice core. Pues saldría raro. Vamos a ir a correr. Saldría extraño. Vamos a ir a correr. Muy bien. Perro. Este es mi perro. No, demasiado raro. Perro, este es mi perro, porque tiene dos y va a sonar fuerte. Esta es una torre. ¿Te imaginas si lo digo? Esta es una torre. Tú me vas a ir mirando con... ¿Qué? Ah, quise decir torre. Ah, vas a decir tú. Ahí sí tiene sentido. Claro que sí. Y ahí está el perrito que caminaba hacia un lado hacia el otro. Ya, practiquemos, a ver si nos quedó claro. Ya, tenemos la R, que está repetida dos veces, fuerte. Y la R, que está solita. Pero acuérdate que si va al principio va a sonar fuerte, como esta, pero se va a escribir con una. Ya, veamos la pillería, a ver si nos acordamos. Ta, o. Piénsalo, piénsalo, no me lo digas todavía. Hay un espacio. Ga, esa se pronuncia ga. Ga, lo. No sé. Tú piensa.
in, con. Aparecen desconocidas, pero yo te las voy enseñando. Tao, egalo, incon. Hay que agregarle una de estas. ¿Cuál le agregamos? Ta, ro. Ta, ro. ¿Cuál suena mejor? Tarro. Claro, porque tiene dos. Y cuando tenga dos va a sonar fuerte. Ahora tenemos. ¿Será regalo o regalo? Qué difícil. ¿Cómo era? Esta se usaba solo cuando estaba en el medio. Esta se usaba solo al principio cuando era fuerte. Entonces, ¿cuál de las dos será? Muy bien, excelente. Claro, tiene que ser la primera, la que queda solita. Veamos esta. Está al principio. ¿Le pongo esta o le pongo esta? Las dos van a sonar igual al principio, pero había una pillería. Esta era al medio y esta era al principio. Entonces, ¿cuál pongo aquí? Rincón. ¡Ay, se me tapó la I! Rincón. Vamos a ver ahora acá. Tengo más. Ya, ayúdame, ayúdame. Esta tú la conoces súper bien. Ma, a, esta es la k, que, ta, ma, aqueta, algo le falta. ¿Será marraqueta o maraqueta? Raro. ¿Cuál crees tú? Sonido fuerte. Rrr, muy bien, marraqueta. Atención aquí. Dice o, dolfo, odolfo. ¿Qué le ponemos? ¿Rodolfo o Rodolfo? Buscamos la pillería, acuérdate que esta era al medio y esta era al principio, cuando sonaba fuerte. ¿Será esa? Veamos. Bien, pero aquí tenemos que cambiarla porque aquí hay un error. Porque Rodolfo es el nombre de una persona, por lo tanto tendríamos que escribirla con la que se parecía a la P, ¿te acuerdas? Así, Rodolfo. Ahí hay que cambiarla. Tenemos que tener cuidado con eso. Atención aquí. P o Peo. Pero algo le falta ahí, ¿qué será? ¿Perro o pero? Ah, tú ya sabías, perro. Muy bien, excelente, te felicito. Ya, vamos a leer. Atención, a ponerse cómodos. Instálate bien, coloca bien tu espalda en el respaldo de la silla, porque ahora nos vamos a instalar a leer. Esta lectura se llama la R de Ramón o la R de Ramón. Y vamos a leerla juntos. Lo vamos a hacer despacito. Si te pierdes, no importa. Puedes partir después de nuevo. Tienes que aprender conmigo. Atención. Ramón y Ramona son los papás de una linda ratita. Hay una coma. Respiramos. Seguimos. La ratita. Ah, le damos la ratita. Nos queda una línea, vamos, nosotros vamos. Bien, que vamos a irlo cuando las tengas en cuaderno, en tu libro o en alguna actividad que aparezca donde puedas pintar. Vamos a ver qué entendimos. Van a aparecer, son varias preguntas. ¿Te parece que las hagamos una a una? ¿Quién es Raquelita? Piensa, piensa, tú puedes. ¿Quién es Raquelita? Muy bien, excelente. Una ratita.
¿Quiénes son Ramón y Ramona? Piensa. Eso, la tienes. Esa es la respuesta. Los papás. ¿Cuándo ponen música los ratones? Piensa cuando ponían música y bailaban ellos. ¿O qué hacían? No sé qué hacían. A ver. Ah, cuando comían. No eras, no se iban de baile. Cuando comen. ¿Qué hay en la casa de estos ratones? ¿Qué había? Mm, lo tengo, pero no te puedo decir. ¿Ya lo tienes? Súper. Hay una radio, rosas y ramas. Muy bien, excelente, lo lograste. Vas muy bien, tienes que seguir adelante. Cada vez que vas avanzando en las letras vas aprendiendo nuevos sonidos, pero esos sonidos hay que practicarlos. Si tú no los practicas, se hace más difícil porque a uno se le olvida. Entonces hay que practicarlo todos los días. Entonces ahora te voy a invitar a que vayas a la plataforma y sigas trabajando y puedas revisar todos los libros y todas las actividades que te he dejado para seguir aprendiendo. La R y la doble R. Así que atención, acuérdate, lo usamos para los nombres de personas, ciudades, países, siempre se escriben con mayúsculas. Vamos a utilizarla cuando sean elementos comunes, ¿ya? Pero puedes encontrar que la R también puede estar al medio o al final. Atención, y con sonido suavecito. Y con sonido fuerte vas a encontrarla por dos. La R suena rrr. Así que ahora a practicar. Nos vemos en la próxima. ¡Chao!